Kereria litangani kobukwa bokire iga nande Nyasaye ka gokoreira amabere tenga lituko ria rero nkoboka bare kero kende benyora asang'ao bande benyora chichera ime bande benyora nyagitari bande benyora ase batakagerete ayonsi na yakoreka ime yense korende lituko ria bono igako ayegwanchire ko bororo nande nakororire tiga ayetwaroranire nande tiga tomobake Nyasaye ase eng'encho ya obogima obo bono egepindi eke gakiaboka na Nyasaye bono iga naende oyo nancheirwe ngokwana nainwe nomorande Vincent Nyang'au Vincent Nyang'au nomwana iboretwe na korisi amo na keresensia korwa omochibu otundo aria ekenyoro gia itumbe bobasi egente getang'ani rituko ria rero anaigu ng'atware kora asanga nainu nabokonyora ase eng'encho ya obogima bwa abanto bagwetera bwabo bokong'u nataka torasanga nainu ase nini muna mosi oborori ake igo nchoyo ngokwana iga igo naeterete obogima bora obokong'u nore kondoche iga tinarenge iga ekiagera igo naeterete obogima obokong'u nigo omogongone nigo nekumbete nabo iga amagoro ane nigo abimbete na tinarenge monto okorokana ase abanto banto bande bare kondoka bande bandigereria bande bateba kio nekenyamo gukwa bande bateba ekinekerema banto bakambaka amarieta amange bande bagantebia oyuta akoba bande batebia baibori ng'oita akogotindeka paka etoka abanto bori bagotebia tata na mama ng'amobwate omonto ora abatindeke lakini rende tindi gwetogeria ase eki ase eng'encho nese eng'encho bare korora muna narenge na inche ekero nkorora ebicha muna narenge nabo nkwerora ng'obomaene tinarenge monto okende gionsi tinarenge monto ore gokora kende ekiagera ngaki nere narwarete paka ekero ngoikera nore na omonto akong'a obokonyi nkorora ng'a obokonyi nyone ekero omonto agotaka gonkonya yani agonkonye nyone ebituma mpaka narora ng'a ngocha kogesamba tinkotokande moyo nari ebibese obu na oborori bwane nacha korwa baadaye lakini bono iga ase naetete mpaka ngosangereri inche ngweta ase ubierutire nasangereria ebikoroto biri tindi barimo lakini ase eng'encho ya ogotanyara kwane nare gweta mpaka aria ase ebikoroto birutire chistriti chisiribasi narusi nabeka eri nkonyora ororo abanto baminto nabaya naende ngoraruta bare binde binga biyake narusi nabeka nkabenyera obogima obokong'u nkamenya na obogima obokong'u botari buya goika ekero nachiete mpaka abanto bonsi banyanga mpaka abairi banyanga nkogenda mu omonto ore omoiri kabisa obu nkonte ng'a bono nkogenda nde ase eng'encho esababu akobangera esabari nase eng'encho atagete konseri korwa abundu oo lakini Nyasaye oyo omuya agankora na inche ekero naumeranete nering'ana eri riaye Nyasaye akambwania amagoro arie nabimbete akambwania omogongo ori nekumbete akambwania enchera narenge lakini rero ondigereri tindi muna riri narenge ondigereri rero nigonde omonto ore buya omonto agotebia omogano ono omaega togwanja naye ekero kende gwaetire obogima obokong'u naye ekero kende gwaetire omosunto omobe naye ekero kende gwaetire noborwaire kero kende nomwana okorwarerete iga abwo kero kende igo bwate omwana orwarete yani okorora ng'a oyo bono mpaka ase nare omoibori agochorengereri ng'a oyo nyore akwete riri ntiga na amang'ana nde lakini ntagete ngotebi obogima obwabwate tari aye kwamoete Nyasaye omobegete koba moyo mpaka omonto akoboka otebe omwana obande okwanera omwana obande ng'a ori nere na omwana abwate yani ng'a bono tari gokwaneka yani era abaye timaeti ng'a gachiete supermarket agabachora bare abaya timaeti gachiete agatebi Nyasaye ndoseria abana abaya timaeti ng'a nogwancha kwaye abaye bare boigo lakini rende pati gochimoino ekero ngokwana gochimoino abanto bande basekereire abande egetabu nkere kia emereng'ani 26:17 egoteba ng'a omonto ore gweta na gwesoia riomana ritari eriaye ganga omonto okobwata esese amato abanto abange basoire ase emechando ya abanto babogoirie emechando eri yabo babwate bono nkinataka gogotebia emambi ya rero obokong'u obwo oroche nyare babwate
Nabura anyore mechande yo bwate nese ngencho ye mechande ri anyarebe okurigera rikera rituko kwanyesekerera. Nabura anyarekane n'abana abanyarebe okurigera rikera rituko kwabasekerera. Nakiyekogera nebanga gwasomiri abao bakore onye gogosekera abanyarebe okobera atachite gosomia naende okobera ataikerete besa inyoranga nabo gosomia okore naende nabo kobanyora bari isikabwo babweka ina ababande ti nyore ngasite toko igo ningi kwana goteba ng'abana bane barogirumba chieti gasi tari barogirumba tachieti gasi omorogi omotang'ani nabo okonyora naye omonto orogete emechande echete bwo nabo okonyora naye onye tari omosacha ochiete okabwata esese amatuko rwo bande n'omokungu obwatete esese amatuko rwo bande nabo okonyora omosacha bomore buyego na mokao lakini okonyora n'omokao obwate emechando nero ochiete akarete emechando gose omosacha okagenda okarete emechando igo ekero okorora ring'ana ria abande ndugu yangu mama yangu karao bwakorisoa onye gokorisoa soa kore n'amabera yogokonya onye gokorisoa soa kore ne sababu yokorikonya ring'ana erio ekiagera ningi emechando eri abande oroche emechando eri abantu abange tomenyete emechiga ekero ngokina gose ekero nkoigwa abantu abange mbare babwate chinyomba chingiya chia mabati baigete kwagacha chisem permanent. Lakini ekero bagachire chisem permanent bagachaka gosekera abande bande bataba baikiteberire chichanga chioka kati bako agacha kati bagora kende abantu bande bate banyare batari kwenyara omonto orio otare kwenyara lero origere liko senero omwana akare gose ng'umbu lero bono omochio yego agachire buya naye eri yao yarenge amabati karo mate yabochokire bono obonda torochi bwachenjani ebinto muna bigochenjani bono ngioranje ochenjeriwe ebibe bianyarebe ase eng'encho yokobwata amang'ana anyarebe mware gwanje ase obogima obotomenyete otenenere obogima bwao omenya komostari oo kogosaba nyasaye kwamosaba yara yao okonyora gwachiete okeribani emechando yabande kogochigota nyasaye ng'omone gaki nyabere gaki omone none gaki koranje gaki nseseni nyasaye orora ngogoseseninde lakini saitani oteba ngwasekererete omonto ore moina otabwati kende kogochigoteba ng'ayaya gaki onyendiri mwanja gaki bono naye ogoteba ororerwa amabera konye tikware kororera abande amabera Bibilia egoteba ng'a keria omonto agose egetabu kia Abagalati egoteba ng'a timong'aineka keria omonto agosimekana kiagoraki nakio arache kogesa getabu kia Abagalatia Abagalatia isanemo Abagalatia isanemo Abagalatia isanemo Abagalatia isanemo isanemo isano ibere egoteba ng'a timong'aineka nyasaye tagokorerwa echeche naki kende gionsi omonto agosimeka nakio arache kogesa basi nyasaye tari gokorerwa echeche ocho omong'aine ng'a biri gwakorete nyasaye tamanyeti nyasaye nori omanyete biri gwakorete korumoino naende tikwanya koinyora ngame tikwana koinyora orore mabera nonde naye kero kende gwagasekereiru naye kwabinyorire bono gotagete gosekerera bari batabwati tigangotebi ebiga abantu abange bagura ase eng'encho yogoseka abantu abange bagure ase eng'encho yokwegokia nabiri babwate gwetani na korama abande igo nkinare gokwanera igo ngokwanera iga none ninche obogima namenyete nobobe nobogima obo namenyete abange mbantwerete amate bange bansiarerete mpaka amagoko yesu guri omonto ochikoenda mo omonto weira ng'a ngosiara arenge gochisiko kane naye atae mwagosiarera banto bari bakwenyara banto yani banto bari bakwenyara mbari gochio banto bagochio namataka banto bagochio baria banto bachaete bakore machingoro chiro barabona bagoteba ng'a tiga bagenda ororo lakini aye tokuoroka lakini aye wakonyora bokongu kwagania omoganda ori bwa banto batari kwenyara ekiagera ere nare raisi korusi chianga arosi gosenge gutu nare raisi korusi ebikoroto aso engoro imareme ase eng'encho yogosiereri kwao ntagete ngotebiga omonto oyomo nara estori ntari gotiga maega omonto oyomo nara ase egetabu kia Yohana lakini tingoita konyasoma yonsi ekiagera chinsa chiang'ereire lakini tiganya some Yohana kianda tiganya some 25
egoteba iga elio omonto oria akairaneria onye ere no monyene ebibe timanyeti ringana elimo imanyete inche nigo narenge omouko korende bono nkororande igo asobogima bwensi pi ebinto byonsi byatoka ebiya ekera abantu bamubori igoro babori omonto igoro edini yabo ekera abantu bamubori kende yonsi iga batebi iga inche ebinto binde byonsi nore byarengo ebiya nore byango ebiya abantu bakori nyore mwarenge edini engiya nyore mwakorete kyango timanyeti egento manyete nekamo anarengo mouko nabono nakoriru nkororande nakigeko gera ari korwera Yesu oborori ase ngenjo chinsanta anyora nari kukwana gochinzeka na inche gente kamonda atenene goteba nyasa ori ongikiria asende ga nyasa ori ogoikiria soro motegarari nyasa ori ogerire muno ore igo to basa komweba inyore gente kamongari tukeri mono oro tabibuate nabono no bibuate na inche nginyore ngari tukeri mo na chandegete lakini nyasa akandusia sobore mabwana nyasa akandusia sena bimbeta magoro nyasa akankonya se na omogongo ne kumbete ase rieta ria Yesu oyoiga bono iga na inche ngokwane kande nare gokwaneka lakini bono na inche ngokwane kande lingana ligiya kabisa naye ekero gwotaka kumanya ubwo enyone ne chinguru chitoka asore ne ekero kumanya ase na arenge na bona asende muno ria tete ngangi inarengo moko na bono nkororande na ayendiro tabibwate bono no bibwate tigago chayo mino nyatabwati tiga kuanga abamino ngatibabwati tiga kuanga abamine kenyoro ngagendonge yo barago tebi ochugwake sabo ororanga gochi nore ne chibesa chao na bachiko gotindeka chibesa chao na bachiko konya bokongwa chibesa chao onye tobwati obwanchani tobwati Kristo ime yao onye tobwati obwanchani tobwati omonye no bwanchani ime yao tigango orengo gotebiga koranje ayo bwate mechande korandere tekera rituko karakange sabu igotinda kuana lakini karakange sabu ne mechando ya bande gwachieto kabwate koretera toba kongo ne sauri gwachiete kero kendo gasekerera abande na kiyeko gara na bao babeirebo na sengenjo gwachieto gasekerero mwako bande muno mongina bona konyora koruko akotebo mwako ngachi yani abasaja ne chisese gosese omosacho waro muya lakini gwata chisese gosese ekereja giesese kego chikoiwa ya sororo bono kwachaka kuanza korera nande badanga nji mumusonyo ndimete munabeire ero taligo cha nyumba ero isika korara naye kwa mubekerete kereja yesese bono gento kyo kumya nkeriga lingana lyo okumindi liga manyo yo korusiri asore na asore asegwa roro yo korusiri kormaega na asegwa ikire na abwa asegwa ikire muanje nyasaye anchana abantu ba mino naliora amenye buya otabwatie mechando na abande mambiga bono iga twabokire bono mambiga tigato sabe tokumanya ritu kama egento likoreta tigato sabe tokumanya ngankio gokonyora lakini koko chakari tuko bono mambi goikomwera nyasaye mbuya ekiagero kurusiri maega kiagero kurusiri maega ngware gokwaneka okoretire bosio ga nyasaye ga koretire kero wege kiabosio naye moiranire mbuya naye kore maega inyora rituke limonge mechande yobwata abande ntwaeterete korwororo lakini bona asitoro chimbosio tigato sabe obe nyuma totarasa ba tigankwana iga nchama lietane ngoro kufini sendi nyangao oyo kolisi na abatebia umupasta nje igongo korase ekanisa ya Zion Matongo Jaji omochio itumbe karwa ikirororo ogende paka Zion Matongo Jaji no konyora nabo igo no mo piso boito piso pasta ari batimosiria no toramo keroko gendororo no gotonyora tiganya sago seni agokorera manene nyumantarasaba agokorera manene na sobwanchani obonene tigato sabe omocha numbuya mone kiageroro muya
tata koranje obotuko bwarenga obonene twarwanire segi yogokumia lakini etari segi echinyama na amanyinga tata nesegi gwatorwanirira totarwana ekiagera go twachiete tokeruta ntu tokarara lakini oyo torwanire segi naye tata pakekera babisa bato surround this ko botuko ayangu amanyete tata ekero nyasaye tware gotisi gwobogima abantu baeta nemioro na matimo isiko batageto obogima bwaito ayangu atomanyete tata ogwatorwanirira totamanyeti tata gwakorire emirimo emenene botuko totamanyete aba arenga abarwaire abarenge gocha gokunyasaye kwa barwanirire baikire bono mambi noko bako kwao tata bonande ko twikire bono mambi kori tukori go chaka nyasaye kero to go chikori ginya tata inyora batabuate nyora moneno ne nyasaye batari na yanga nyora moneno na batari na kende nyora moneno ne nyasaye no na batabuate tata inyora batabuate nyasaye bagwetanana nyasaye inyora moneno ne abande ko barigirie gwike ngima ko endoriye gasi aboroira na busa tata koranje nero mweri tukori arero tata nako bakire nako imogererie kyaerore nyasaye mbuya mono ese rita rya Yesu Kristo nasabe na kwena amen namba ya ne yasimi igere 07 01 740 218 ande ngirorere ere 07 01 740 218 nyasaye waseni buya amen. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi nigo bono yakire nikirundekerene nagokurendera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asorogonko bwoguzi niji kaunti chito etanaine una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha chiabarya baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vuomugusi. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Omwanjumudire nande ni mambinge nyasa twanjire twaranire na ya sembeo tugwakira nyasambia monekera tubokiri na twarwa tebuguna pastor sensemi ya boka na nyasa buna nyasa uturwanirire utukubugima goikabono mamrete toko motogi kera nanda twanjire tokumira na sembeo keroriri tukuria chumaine chitari kini 17 na ibere otinyine yo gatano mwaka w'ibere nebere kumwanjumudire ndonse soberde na nigo tukurali bagiria bene kukwariania asumurubiri bwensakia endobe na intukuru bono wikajinse to cha bono mambina mange
twakwarganiri as umuroberi uyu igap na batamiri twa Jumaine tubwata mangana maya tukugotebibina twayasangire tukurigaro ngakintu byakorekana nego ikaboniga oigo tubwata magaseti ndito yarore narari airorito aneka murugina siasa gendete kubita inze karobaliba kuligibiro ao banyade bagochora bakonyi babo boigo byumbike mbirya IBC gendete kwirubiria gucya sobochori obone bumwako yeke tutagatia matukamake gucya sobochori obo bumwako oyo igaigo mwajumuri na iriri bagiria bene kukwariania elindo nyaragoko bamo na intwe egoika omweli nyirana nabokwenda sensemiri mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News oiga sensemiri ende ya YouTube naboko tonyora Ndizi TV News bakonyora kinga kinjiroro naboko to tweet @Ndizi TV News boge karengeli kyao niko tokera ndikirenza kireta ikagwetera ase namba ira seskini ya urabu naboko tutainga kwabogire akigwarobereri tuko liya unga keroje siasa egende kubwata inze uchumbe ya ura atume otena notete kubugo tura onde okoboka kurwa sigete naboko tuma gwetera ase namba ira seskini ya igona reri bagalia bano kwariani uyole magaye kamera ne studio ndi yakabiro kwene kibina maliogi ne jibi chago tira senjira ya bene ni yakorukwa John Kebati Nigerian Brighton Makori Vya kigime ya mambingi ya nende tumiranire ritikulia Jumaine chitariki 15 na ibiro mutinyo gatano mwaka bwechiri wibere na 2022 tugenete nga kwabokire bya kero kenda sibali motaraboka asengencho yo kuyigwa emibere bobe bono mambya twabaganire kubwena ko bwango bali barase bitanda by'ekinyagitari bono mambya ao chinsemo ao twabaganire amaya yasanya ariko bagako bawenya na inumuirane ase bibago by'inu byakera lituko mubwikana bagusibande chinsana chechi murobiri bw'Ensakio chakira bene twachakire lituko egera tokurosere lituko lyao libali irunge ekero gwachakire lituko mambya chuni lituko nigo lyekweroberia na ndemerobire yonsi yaikirana ase chingake igobana ndonsi gutubwata kuri mambya ya bono twakwariganire bene igana lito chagete gentegetangani no kurarigererie sound check na kumanyanga mbarabyaba barasumura buryo bono mambya ekarto guche goswa sentunde ya magazeti mangana magia omogeni ase studio onyora ntuensi tole asumura buryo tumekerangalikia ubuno yomintateba wetrase namba SMS eyuera se TV yao boigo nabokumyoka se mitandao na tuli live Ndizi TV News Facebook na boigo YouTube na boigo kerobwate chingaki na bogo tweet @Ndizi TV News mashabiki yetu andonsi asimogo tubwata kurwa bono mambia kurwa diaspora kurwa chi county chao chonse cheite 45 na ibere onyemogo tubwata gwetera senjira ya online gwetera se TV ya onyomba mwao tuwakangambia mana mashabiki yetu mbia mana boka chinsa cheikire nchebuna botambe nigonkoro kwa Sara Nyarange Ontita abo bana bokwenda gutumekerengirgeo kenno kere nerni tugotori gwanda siasa lakini abo mwajumulia gutumekerengirgeo tutabina bagochoru kwa matakarua asere naisanigete anne katorna na baswati bajakire kwa pao sibaje go bembawa dikorekana baswati ansema ya siasa mwajumulia kurataga na bogutumekerengirgeo tutaina eno isanigete nogochoru kwa matakarua kwa e-learning meti yumra wiki ama UDM aso maboli bwa smiro moja gona bogutumekerengirgeo witrasi namba eira siskini eura winde tokanyora sinjira ya bene Sara tarehe 17 botambu mutinyo gatano mwaka ogwera tarehe 17 nilituko liliko nyuru Astera umetoka tarehe kuliko Astera ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5 Astera alikuwa ngere ne producer na bara nyono wataru ko chinza tu ikajinza kete na bara bege mete mugaka Astera na banyore de kone sana kera gete airport ajiko kanyare de stero jire jiri jangu mbaje ko somero bunyagitari kwanza nigaona tikirege tukumuira chiko somero bunyagitari miaka itatu kenda ngambo kusomea udaktari miaka 3 ede producer zene jose go monto na yeteri tukolia ndivyo nalitukolia lero monto na yeteri monto na yeteri kaira na gabato mwana kare nande no monto ka monto geteire aba Japan igo bono mwajumulia tarehe 17 mwezi wa 5 narigo jeri nyoru na Stera naria ayete apotrende omanyene konyoro ndi chimboli kegento na bastu gete sana igo producer idone joto bekero batero kuchinza jiwika inde torore na Stera kuira na koru Japan ayina yebiro kyaro gatunyure na sab wanchu muligeria iyo muna yanda mange na rotwa kwalganire bono mambia tutumere bono tutabia soto bwatete kurwa mashabiki yetu ntwanyora talishabikiri nya kurwa menyenkwa eno kuma omare
tubuki bono mambia boka tutumire ujumbe na mashabiki yetu kora county chonsi tutumire bono mambia na gusia itokisi county ya Nyamira county chinsi nyole nsinyogo toka tulikire bono mambia turararigiria tutaraswa asomurobulyo bwensakia bono mambia gose tutarachaka mngana ya magazeti bono mambia kora chinse moche diaspora echamani ito Kennedy Gisemba ni maitenga na ole me yomorobulyo na bande bonsi pie koruchinsa macha doa Qatar koruchinsa macha Dubai New Zealand Australia chinsinyo chonsi niko to wikarro igobono tulikire bono mambyanga ga YouTube watetekoro kertokora semeria check nyora na bokona semeria Facebook Ndizi TV News na boto me comment ya ga boto tenga kikwa bokire eboigo na boko genda no na se WhatsApp Facebook ya na Brighton Makori onyara gokoli kagali ontenga kikwa bokire eboigo na bokona sema ya YouTube Ndizi TV News onyara gototomera uchumbe ya sina rali go chat watu tebina nga kikwa bokire kikwa cha kiri tukulia eboigo na tora subscribe mwanjumulia irali bagali audia bene oso semeria YouTube o saji Ndizi TV News karo wasajiri o mayago subscribe karo subscribe na boko beke notification ikero muroberi Ensakia chakire na boko weke ngere kare kubugana ke muroberi Ensakia chakire bono mang inde waswa na tueterwa mang kera butambe ngona boko soka kujasike ba kya kya raboni maambia na limo gusia ko boka guchikurigeria tukunya kubuguri TV yao na kingo tena karo waswa ira sense meri mitandao na boko nya gutubwati buya kwa bwati miroberi ito asinjira ere indongi kortokora asa sense meri ya check na hara kuna chones nyamesa Otena bwakire buye minto na onde meyo murubiri Ensakia Honorable Magufuli Nyabaro ensobosobo ayote amlaide te witi you korwa South Sea mpaka Kiabusura Makombi Onyabaro mogeni family oyakoro kuna Honorable Magufuli Nyabaro ensobosobo korujinse mojiri cha South P akina yote abuna ama ako ikambaka Kiabusura Makombi mogeni family Duki Nyakundi bwakire se eno alimi yumroberu datemu ponives mogaka na kurubati mairitiza aero present datemu na nero ya taniga kurujisa majichana kura wate ano ale present grafini morama toke bwakire kurwa abuye kurwa Nyakongo wate eno alimi yumroberu banklis onsale awate ana kurwa boba sibo itangale obuya primary school tundi na mamumu abo Chanes Mokera na tatu mwabo Simeon Nyakundi Onzombi Joshua Roli awda kurwa mochengo eke wanda no alimi yumurubiri maulini kiruba awda good morning to abana Ensakia bonzi mbiemano litunda green yawda na kurwa kale Nairobi Kenya tuko pamoja bimbali baendelea kutumia birangeli byao wetera sensemeli ya Facebook anene wetera Facebook yane mbiemano nara kurukuna Duke Nyakundi Fed Monene Julius Mukaya Tianyake Kalfo Bosire Chelbs no balimi yumurubeli biemano kirmanda kutuma tijumbe jenu wetera sensemejo jimitanda chinsemeje semezi jinsema chidi cha YouTube ensemo ya Facebook ya Ndizi TV News Charles Lwanga Ogato awateba no mekura chinsema cha Nyamira County agoteba noalime amo nomurgo ya Jacqueline Kwamboka agoteba habanduki hata kidogo ambia mono sana Kennedy Gisemba bwakire Brighton Kibati Sara good day and I wish all viewers a blessed day ambia mono sana nae twakuganire litukuligia bali bakulika gwetera sensemo ya WhatsApp una butambe agoteba Evelyn nonde imetimu hapana kosa kwa account ya Narok asante sana nara ukulika agoteba kwa Jacqueline Oyugi asante sana oyo niko sometenere agoteba nonde Milimani ya Nairobi mbabu watete bya gwetera senchira ya Facebook mpya mano sana Chris Orina kora chinsemo cha Kitengela agoteba mbiyamba watete bono mambya Brighton Sara niko mole bya Ndizi TV mambo yote asante sana nara ukulika agontebya Lydia Nyaboke kora chinsemo cha doa Qatar agoteba nimba watete bya Ndizi TV genderera busyo murubuli Ensakia asante sana Divina Mora nonde kura jinsema cha South Mugirango mbiyamono nimba bwatete bijyo murobule twachakire asobwamo Geoffrey Onyancha amono murgyo ye Lydia Mora abana Nsiara Jaden na Hayden toba bwatete buje karotoko na kuyalega niyago sokia bana uche skuru na inchengende kebaokiana nyagitari
na otuliga tabaka South Mugirango tunawakilisha Ecolog. Asante sana Jeffrey Onyancha. Waigo naro kwa Jared Ndubi kwa chinsemo Cheikonge Nyamira County well represented no tulima sumurubuli Ensakia bono mambia. Asante sana kwa chinsemo Cheise chakuru kwa ngina Nyamboki Mongale agoteba no tulime bono mambia. Lero na litukulitangani na Igoire TV na barolira. Asante sana na ndi karibu kwa chinsemo Cheise cha Eric Baraza agoteba no alime. Asante sana mbia mono. Alishabikirito korwa isecha igo bano tobaisa gusukiga bo yakoro kwa ngina. Asante na ndeno musani tobaisa gusuki koruga bu ntuno tulime kira litukolia Jumatatu oikali tukolia Juma morobulino Ensakia anderende emerobeli endenero emenge emiya chinsa emeronge bere na inya uchakira mangana majia keumbu amerobeli mengo mwanchu muligelia igo bano ngina tobaisa gusuki korugabo weka Ndizi TV onye yabwatire na ndetebya abantu bonsi bakorwa bugetutu. Asante sana biyamono boigo YouTube ntobwate emerobeli menge eliye kubekwa kero yanya ariko bageko bosoliwa korwa se studio na ndeka rutete koyikira yonsi pi so YouTube Ndizi TV News igo ngakere simenta ingwaswa egaroro lya emerobeli yonsi pi korwa Ndizi TV yagachagete na ndenda bugo subscribe Ndizi TV News egere otobwati gabo Facebook otobwati YouTube o subscribe na yobe oyomo bo mashabiketo ande mbijamano kirage agonte bigo na rule chinsemo chia Kitale bono mambia na chakurarora umungina. Asante sana andego koirana utigero umungina na ego kwenda Kitale nkubwata tororo witra senjira yemetandao. Mbijamano nara oteana morning Brighton and Sarah. I was of the opinion for Papa to nominate Peter Kennedy, but the reception I saw all over Kenya made me change. Then karua tosha oinya simikolo chisema jidijanya anjwa utumina karengari gige to boli amonju munene na bagutuma kago tukwana ni bono mabina baoteana kera roji mata karua ko chorukwae na isaini ero tebire na onjo tebire ngeli karua Peter Kennedy oja sema mata karua oteana mata karua tosha o insimioni o nyasimi Dr. Nyasimi rishabikire tokoro nyancho bwakire bya sante bia mono mbari mongina saro meri tukure irero na bwate birthday koru gororende kerabona alimete mbano boko kya mbano boko ira actually na bwate na birthday yae ago so miaka 66 oistini na sita igo nabo producer ne nabyo kumo jesera happy birthday ya Hejang ina rato como dedicated ibono mambi mongina Salome korachinse mocha Arizona lishabikire tulitana komocha kulende amangana yetamo sarongaki bono turujetamo sinani koja goje ne kane keki one keki agora toma bono goje ne tamos ibondo ni ganyeta somongina iwe igo bono roje no mongina saro mengwero beriale ame aro na ki toko menya sense eti atumuganiria maya wike myake iyo igonya sai na mwanchite ande tigagendere como mentera mbia mono mongina Salome. Embe mano majumurete try kasense miri ndi studio na mangi tukoroborete asiri tukurara igo tosko. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncho ryabwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichiri chonsi eriobwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe
Esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School. Nesukuru yekerero. Ibwata magacho yichi permanent. Amacha maye yukunywa. Estima asegrasi bionsi. Neri bagari nene asaboroki wa wako gosaria. Nebinto au wago tumeka asoko gosaria. Mbabu ate swimming pool yabo. Ase wakwegeria aboroki wa wako ntimbo. Naboigo nkwanjira bari abantu koreta abana babo. Amatuku ye weekendi wako ntimbo. Nigebwate aboroki abaisaine. Naboigo nkuru wabali ndagera buchia saboroki wa babo ekiru bali sukuru. Ayirira bwanko onyorera umwana olibaga ase sukuru iyo. Asoko batarira ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University. Gose ubakire simi ase namba nuti isano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye. Gose nuti isano na ibere eyemo inye isato inye nuti eyemo kianda isano na isato. Jubilee Day and Boarding Primary School. Nyorero mwano chisemi chebire nkobigoro. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusoko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusoburwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Chimashini cheito gochigo kurigere choka nduto koereza bunurwarite wata tebina yiga una boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentugete na gentugete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakurire tokonyora umubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage. Naboku mwakiresimi omudirector w'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke. Waigo naboku batarira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene. Electricals and electronics nabaoni ya bebinto byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina au power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mbuya mono mwanchu muligereria bono mambia Ndizi TV murobele no yubwensa kia sante soko gendera ko yubwatia ekero bono twasoira sentunde intangani ase amagazeti yelitukulia lero egere torore nara leiro bolito bono mambia otarasoka koro nyomba egeruchi kwenyorera ekopi ya obwesomera kero bwata chingaki kolende nerebya tokomanye aso obwengetu nganara lya airo bolita samagazeti abono mambia kolende Ashley Ademola halo timu Ensakia na onde ime Ensakia tindigo suka komo mpaka ege chuli
pakege chuli goro mbuya mono timu Ndizi TV asugutumanya ogotosemia na gotogokia Brighton na Kibati mwenyewe naye Sara. I salute you, asante sana nigakuru kwa Eva mbuya mono sana soko gendera ko baime yomorobuli bwensakia bano mambia tiga tukwire asa magazeti yeli tukolia lero ekerombate gazeti ya The Daily Nation. Nanje nigombate gazeti ya The Standard lingana limwamu lira se gazeti ya The Standard igoro na Lies of Iron Lady na ki Iron Lady anyalga Christ goika anyaltika ko chorwa ko ba running mate wa Raila Odinga asoma boli wa simio ura umoja igoro tukure goro nigobono Raila anyaltika ko mochora matakarua ko be running mate yaye yekorokinga kibono matakarua anyalika ukine birengo byaye gesaga chageta sobokoreri bwe serikali goikari tukure goro anyaltika ko bono nominated gochikoba omokonyi bwombo mobwa simio ura umoja igo emine tuna Raila aise kubwa chikura igo matakaruani yao chikoba mokonyi bumurai bwense deputy president mutangani muswati mutangani asense yeito ya Kenya kumuriki gazeti ya The Standard nigamurekerete anene okolaisi gusogo kina kumuswati matakarua oyo abangi bamaite buna Iron Lady igo nero airuburito ase gazeti ya The Standard ndo chikumurekera amangana ini gairuburito ase page ya kabere page ya gatatu page ya kane page ya gatano nomo page ya gatano na gatatu oika page ya kianda krato chikugora gazeti eyo ime boigo ase page yentanga nemorekerete na Kalonzo anyateka kobeka gosika ko Russia epigi gose eyutani nene kabisa anagucha kulie kirugo cyubura yobonene wendera seke makeri kewaipa Kalonzo muzyoka ekararo jena Raila orariri matakarwa ko bomo running mate yaye nere nigamochorete Andrew Sunguli ko running mate yaye mangana yintu junyarire ase page 13 torena kinere Kalonzo nyateka ochenje birengerelio nako irera nere guchikulie kirugo kana sensitu ya Kenya Moigo nemorekeire ena kikiture kindigi oyoro mosene tabu county ya Tharaka Nithi neranyartega korwa amangana guchase jebyumbo bya pali gose anyartega kwanera bararia litukurigoro na goteabuna nigo ere atogiri ogochoro kwari gatigashagwa koba omokonyi iwo bomubori bwa Kenya kwanza kurinda gateabuna ere nigo bono arairire break gosara tarairiro mutimo komoke kurwa sensa meri ya siasa mangana ibo igontu kunyarigereria ase beji ya 10 na kabere gazeti ne ya The Standard boige koti ne rigeretie ne kwandete goro ye koti ngakibona yanyarde kurwa ogochika kumosubati onyarteka gokoro bonjoro ligo soto mero chibese chi million emyemo na isano iseto transaction ya koretu nigo bono ya tebertuna ngochenchigwa muswati utaigeta se koti ligoro ntujikuriria mangana yu ase page ye 29 ase bone kikambirika nyandege ko saba muswati yanyarga kwikirana se koti erinda nyarga kwireneria ama boli aliara chikoboli wa igoro ye chibese nyandega konyora ejijire million emyemo 108 million anyawarete gwetera ase ebengi yae gosatumere tugwetera ase ebengi yaye igonto chikunyarigereria yu na mange naro airoborta ase gazeti ya The Standard ebeketanga kera togoso ase gazeti ya The Daily Nation mwancho murigereria bono mambia ngane mwamu airoborito nielinga chinguru chumusubati strength of a woman ekarotoro chebicha ya Yematha Karua oyonyorte ko bakago chorwa litkurigoro guchikobo mokonyo ya Raila Odinga asobochori buri bosio moyego koregete asensemo ya KICC ime yomochie o Nairobi korengana no muri kibe gazeti nigagote banga okoira na kwaye Iron Ready oyonyarte ko baga koba asensemo yoboene gose Justice Ministry oyokorerense ya Kenya amaya mange ande no musubati obwato mungso musubati obwate omosimamo gosibwete ninerete bene utagita mangana agende burunge buna eganirie magano oyoye noro iroborito ase gazeti yo ya The Daily Nation ase boigoto gucha konyonyora oiroborito ase page ya kabere page ya gatatu ya kane ya gatano na limo na gatano na kabere igona boigwetenga no mugano ye madakarua oyoro moraibwe kiama kiana Kenya nobo bwibwaye gwetani bali bonsi manya tuko babagwikira osamalia tabo gutuka
ase a list ya bali bali gucha koba mokonyo ye akamweta ni Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, omosubati asilieta Charity Ngilu amona Sabina Chege ebono n'abanda bange kulinde akabaitani na kuirali bagelyo achikomusira Raila Odinga ase obacholi buli busyo eyo narengane nene eirobulita gazeti ya The Standard nandabo igo asense meyo sokoboko wokolyo ase gazeti ya The Daily Nation ne ensemo ya Kalonzo Musyoka yote virenga Me Too na inche noonde kero chinga kichomwelio was last minute aswete asekirwaniriro kyogocha koli kurwanirira ochakuligie kirgo kyobo president asenseito ya Kenya abwasate betamna etimia oka na begendrete gutenena imara ekerobono nera nyartko baga kuralia bene omokonyo yogucha komokonya sobo choli buli busyo ekeranya nyartko baga kunganya korwa sobo mobwazimio la umoja litukuligoro ekerobono mulikibwe gazeti agotebanga goswa kwa Kalonzo Musyoka abera chekubetereria chikura gosobo choli buli busyo buchikogenda a runoff yani asentunde ende ya kabere asengenchobone kera soire nerina bwate chikura cha igemineti ondetayo guchakonyoleria kerengo ke 50 omenteyemo ase raundi entangani weikato chikogenda a runoff mugano yo Kalonzo ndochikonyora sepeji ya 5 na limo ne page ya 5 na kabere boigo nomo president korwa sense ya Somalia Mohamud uyo nyartko bakago chorwa nanda sentunde ya kabere buno murai bwense ya Somalia nande nero murai mutanga ni gochorwa sentunde ya kabere abwasa tebeta guchago konya gochencha ense ya Somalia asokwanike buno morembe nutigarite kobaroro na koleta mangana mange anyartko bakago chanda anse ya Somalia buno murakera onchurira kwelire na chikuliriria mangana yo asobweme na kurwania mangana ya bobegu gose Al-Shabaab ebina bye binto omora yo Mohamud anyartko bakago teba gucha wikirania buno murai bwense yo asentunde ya kabere ngo chitore somayo asepeje 25 na 3 ayo naro airobolito ase gazeti ya The Daily Nation. Egaro tukana sebeja The Standard peja kabere nero woni molekirete igoro yoko chorwa kwa mata karua bunno mokonyi bumurai wikema gyodemrara murodinga sebono tiketi yogo chikoli yekero kanene yense to yakya tukana sobo choli ni gobono Raila motogeti mata karua nekrate betebuna mata karua ni garo murai umuya ni gaberu murai utabwati bokomo chakonde gwensi boigo ni garo murai nyarete kago struggle goseka koba asomotu ose asiritangani asamangana ya second liberation asoko audience ya Kenya entunde ya kaberu second liberation as acceptance speech ya yego sekranjera ni teko chorwa koba running mate ya Raila ni gobono matakarwa nyarete kaate abuna ni gaonera ocho kora emiremo diligently na kwena kebuna endoto ya engo ikiranire yogo kini birengo biense ya ito ya Kenya igomugano ina boko asoma asebeja kabere ekron ebiche chorira buya matakarwa hali nabasubati abana babusabina cheke Charity Ngilu amana basubati bande abono ba motogiri matakarwa ibona boko esomera omugano omanyanga kimatakarwa esabali ya personal ngaki sabali ya chire ngaki ariganitiwe asomo bwa simiura umoja wa Kenya Alliance na bomugano inolikire asebeji ya kabiri gaseti ne ya The Standard buga asebeji gatatu nigonere molikirita mangana matakarwa nene ekero aba Kenya anne kurwasin sema chiri cha Nyanza ekore kana munani ko baga ogete mono na gochenga na goswa asejipara anena gotogi umurai wikia magio demrera murudinga ase okomochora matakarwa kochikoba omokonyi oyigo celebrations gose omogoko ase county ya Kisumu nigo ororekanete koba omonene abaraina banke besogeti na komotogi matakarwa asoko chorwa koba omurunning mate gose omokonyi orera murudinga umugano uyo nabokonyora ase peji ya kabere imuna chishere ose etengo yanyardige kworo ki kwone kiwa kinkongo inye chenze ya Kenya ekaro muswati yanyarde kago chorwa lituko lia igoro boigo asebeji yakane ni murekerete na kibono endoto ya Mount Kenya East inga kibono yanyardige ko gwa unyorubna Mount Kenya East
no Peter Munyakuru oyoro mugwasiri bwa mangana ye ndemero mangana agriculture gosa mangana yoboremi nere na semere tibina ngocho rwalenge koba umugabana gose koba mukonyi bo muraibwense gwitira somo bwasimyu ra umoja boigo onyora senseme yo ya Mount Kenya East no kitura kindigia kurwa buna kurwa senseme ya takaniti nere oganeti gose ubwato gosemeria buna nkwegwarenge eke rogo kyobo konyi bo muraibwense gwitira somo boli bwa Kenya kwanza kibegaceti na murikirete na kibono Mount Kenya East endoto yabo nero yanyarire gekogwa ose etaraikirana ekarabara igura sensame na orba semene tibuna ngoye gubari ribagali okobaba ko bakabomba kwa bakonyi itaso muri gwa Kenya kwanza osaso mu bwasimiro moja kurende umuraibense umuraibe bomo bwasimiro moja ibo igoro mokonyi oyibo igore umuraibe kyamagyo murera murodinga na nyarire gakomoa gosega kumurire irabuna Peter Munya ni aujikogendera gutigara sense mugosebuna umugwasiri bwa mangana yoboremi ekero baraswe obisi chitariki kiandekera bakenya barabanchire kubakira chigura igobono Peter Munya na tu ogosemelia buna nachikogendera koba sensemeyo igabara imba kwanite kurwa sensemeyo ya Mount Kenya East na barubaga kwanira igoro ya mangana yo Raira boigo ni igo amotogirie Raira ni gobona endeta gotogigwa igoro yokumochora mata karua hayo lady koba running mate ya mangana ina bogo ya nyora sibeji ya kabiri ya gatatu ne beji ya kana sigasidi ya testandard boigo asipeji ya kabiri manchu murigerya na rayo amada karua abwase abarai ao banyatko bakura chinkwana chiabo igoro ya madakarua gochoro kobo mokonyo erelo dinga unabono omo Ali Dobo yore member ya NAC Kenya National Executive Committee atebetenga bara kodi na madakarua emiremo ande na bwatali bagali ya lyoko anchira na buna madakarua na isaine asengencho numurai otanje ti amangana yobukurumi umurai otanje ti amangana yokoba lezi timektora kibeke asemiremo gose yoko takole miremo ya onomokia igono murai odisaveti ribageliga oyon akorokwa Ali Dubu oyole member ye kiama kia NAC Kenya National Executive Committee waigo kabando yokabero mobunge we bunge ya Mukuruweni nere nigatebetenga isabali ya madakarua talibono ya chaka samangana asiasa kulende ndoto ya yanyale ko bakego ikera no mwelioye na ndiri bagelio nabo lia takire guchira madakarua abwasaba igo atogire bali bande bonsi banyartko babako lose asiganga yokoligia libagelio bokonyi bumuraibwense na goteba nabarai babwate amaroro asinseito ya Kenya andoko choro kwa mada nkole tabotutukano bonde bwense asobomo bwazimio lo moja kulende kolete ubwamo na gosoka na kuligelia baba gosera ila Molo Odinga chikura ekeronero mu ambassador gosoyo kabero mu ambassador asense ya Saudi Arabia korwega Kenya Mr. Abubakar Ogle nera tebirenga bono abasubati elineri bagali no lyokorokinga munyoire asuburai na semada karua gochorwa no mweso mwana gochia sasa basubati yabwasa motogiri Odinga asoko mochora mada karua boigo eye ne kiorokererie kiya gochia saba subati engana yagogetie abantu kuro Mount Kenya au basoete ase chipara ne street na gochengera ogochora kwa ye mada karua na rayo irubolitase gazeti ya kabere ni ya gatatu ase ensemo gosase gazeti ya The Standard Bonomambi The Daily Nation boigo page ya kane mwanchu murigeria toroche na mangana siaso kabona airobolito ase page chintanga dikigima enko tubora toligo chime egertorolenga nande narali aire obolito Bonomambi akolende page ya kane nelinga Kenneth Marende nere bono oguchakobe speaker ye Senate kolengana na Raila Odinga Peter Munyamana wateba achikutigale wizara yobolimi Hassan Hali Jo achikobo waziri wechindemero wose lands ekero Wycliffe Oparanya aguchakoba cabinet secretary ya National Treasury na Kalonzo Abulitangani nigali guchakobe chief cabinet secretary nyendiali guchakutigara asobo mabwazimio la umoja igo yuna aya ana mangale ase gazeti ya The Daily Nation
Sega sidia the standard boy ni muri kirta mangana yu siasa igota ke somero manju muri kero kwenda sibe jagata no moni go gurire naki muri gwe sedina muri kirta naki ka Sabina Chege na Peter Kennedy balingi close usibalingi ange na Raila Odinga kulinde ekorekana ni go balingale na barabu ne ndim endoto yabo ya nyarire yego timoka go se ya etari go chikogendera ikero base medina na barungwe go balingi osoya mabongwe go balingi keroge kyo karo to gurire ni county ya Muranga igo na bogwa somera CPJ gatano morore Sabina Chege na Peter Kennedy boigo na bokwenda CPJ gatano atatu origere na kia boibuli ba mata karua na barwanya rite bago kwana na goteba na komoto ikarua bagate abuna yaya mbaro jibuna mata karua ni gabwate uburai osini gabwate chimbo chuburai gesa kuruna kinite gocha boigo CPJ 12 na bokuri na kiture kindigi oinero bwato ko semeruna ngo chorwa linga somo bwa Kenya kwanza nero na thanya orteri baga na ndibuna litukuri goranya tikawate abuna ere ni gauchi kwendera kwa basa mu Kenya kwanza kolende ni gauchi koratu mukakurwa siasa akeigo ne boigo CPJ yo ne CPJ 12 ne morekerete na kiruto anyadega ko kwanira iguru yogo chorwa kwa matakarwa anne karare kana debuna ni gate na no eba machorete bali go chikubwa abo mu Kenya kwanza CPJ 13 ni go chikumorekera osori na Karonzo ne ranya de ka ko mochora sunguni koba running mate yaye anene corona yike asumsangano yo mo senator kwe county ya Baringo Gideon Moi aikarane de senseme yo karobono Karonzo nere so kirigo chikoliye kerogo kyuburai ase ense yaito ya Kenya igonara yo muri kirane na sensemeli ya siasa ekoroto sukago chibosito jigo ika sensemeli ye county stoligirina almost ekoroto na siasa katoja sensemo ya counties ni gobono nzamili ya Kisumu omoroberi origo chaki wa oberekana African Afri cities origo chakalit kuligoro osoro chakalit ko lialero asumura ibwense urkinyata kagirgo juikarana somo sangano yo nigo muri kigasete amorekerete na kienseme ya Kisumu yanyarege komesiwa anene asensemeli ya airport yanyarege kuigorwa chipara nigo chanyare chikobe ku carpet yan jikorosu wa senjera erendonge igobono muri kigasete niga amorekerete na hoteabuna kolengana no musangano yo kurekana se enseme yo oyorigereti kurigereria amangana yo amangana ngakichinse cyakinde anechiricha semeri Africa musangana wo kurekana mutangania sensemo enseito ya Kenya oyo abakenya gosabarai bakagere wikirana senseme yo gotaka somo mugano yo nigogoso asebeji ya 10 na egoso asebeji merongebere neyemo umwanchumbuliria onyanda go kurigereria omugano yo epeji ya 12 ase gazeti ya The Daily Nation nelinga omosacho yomo aselita Wilberforce Sainyi Murunga nigobona anyatko baga kuiraniri wa chiombe chae gose dawari anyatko baga kwa kaniro murugyoje aselita Irene Kasoa oyo banyarko bago tigana omwako eta omutinyu 10 kolengana na Murunga nigagoteba inyuma yabo niga yachagete kuburukana asengencho yo gotaba baigenu asenyome yo na mangana ndamange ekamwirira kugenda sekigambero na goteba nga chiombe akanirite omurugyo ya chiombe isato nimbulia yemo wikairaniriwe egera banyarko bagotigana asenchira yo morembe kana chweki nekyo nigo kwana chitwe na nomo Chief Justice Julius Ngarngar oyo tebetenga wano musacho yuna watobo ene bwae bukwiranirwa chombe chae isato amonimboli andama ena sumuli kibe gazeti na iraniri chombe chae isato amonimboli wana bwa satebetenga wano murugyo yone na bwato busibole bwo kogendera nobugima bwaye gakorora anywa mugo sata atagagwetenenera eyo nigoro yae kulinde ere onyoliro bwene bwae na kwiranirwa edaori eri anyatko baga gagwakanira umonginoe hena na ebirodi na gense ekogenda ekarato ikase peji yemerongibere nebere gasete standard nigobone morekerete na kigambiro gose high court as county as semeri Eldoret na kiborganya lege ko enana petition isato chirige tigotenenia umugabana ose moyo kabero mugabana be county ya Nairobi Mike Mbufi Songo as kirigeti gochigotenenera gotegotenenia ukoriye kero kyaye as county ya Mombasa amarita yo ni ose petition yini gocha atomirgo ji asomo chief just mata kome iri achikurira na ose binebi kogendra bire as kigambero
elio anenekera petition chifaili na chigita kiergo chikomotanga songo kochukwirwa ndekero kyobo governor se county eri ya Mombasa wegase ekera erensema ya siasa umubunge ugatundu South Moses Kulia ni gobona nyaleka komochora osega nyaleka kumurali bene omospati ni nyaleka kumurali omospati nere ekero bakuliye kero kyobo governor ase county eri ya Kiambu gwetera se kiamankia chama jakazi ticket kunini gamo chorto musubati omonjorori osebye business human fate maura oyu aro chena nere ba uchikoliye kero nere ase county eri ya Kiambu utakosoma mugano oyu yogosoma sebeji yemerongo 22 kaseti ne ya testarali asebo igo Susan Kika oyu okoliye kero kia Nakuru nere amachorete David Konez litkurigoro kero ba uchikoliye kero kyo gavana ase county ya Nakuru. Onsia yoni gagendete kugochira wethra sentunde ntangani yomurobelio Ensakia asa magazeti togenda sensa moyende studio karotokwirana ntogendere gukora korera aliero bolitase gazeti yelituko lya lero tobaise gosuka. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshya na kounye chianga gula chi t-shirt cha round neck collar t-shirt chisweta chishati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'eriya ya netball chi socks chi jasi chi tai chi chisukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asi chianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi mirut ase namba enoti isano ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byogukorera chigosori. Soa asu mutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi a company ya Davis and Shatcliffe nigo ya korentire chimashini ao shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ichigutumike stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirenko ao chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwatia mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge byogutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho gutumika stima gose sola kurwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byogutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagokubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakiresime ase namba enoti isano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire
gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano na isato eyemo isano na ibere gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano na isato ibere inya Davis and Shatleaf ango yobo kori emirimo bwao asogotumeka kimashini chekerero omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county isano na ibire echo kirasorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Memano mwanju mudakara ndata kubati murubiri bw'Ensakia bon mambe garto ndata kumurikira arali airu butasa magaseti yeri tukurera kulende barana ndata gutuma SMS cyabo gutira semitanda batano bali Ensakia kalfo bosire chelbus count me in from Kanobali atano alime yumurubiri bw'Ensakia siku ya bondabu atana present no alime nere yumurubiri bw'Ensakia kabisa nhala goruna kile style kurwabo basinya boterere amolio kabwa kirebiya na mama Meli nyaranki abana baya abamura Clinton afana na Brighton Peters Kiondi AK Gesale adana kurofale akedi ya Nairobi count me in ambari bandata tumati uchumba chaba watano balime yumurubiri bw'Ensakia buya kabisa nala great job Sarah and Brighton happy Stella Day adana it go happy Stella Day abunguru chinsema chiricha amaiko awatana no alime yumurubiri bw'Ensakia mbiemano o injared ngatanjarade awatana great job Sarah na Brighton happy Stella Day mbiemano aso tutumira uchumbe ngia na etogotena happy Stella Day litukuligia Wego mwanchu murigereria ba karatukwira na gocha magazeti yelitkolero gazeti ya The Daily Nation page ya 13 na libone kiumbekelio gyokorenga emesara emenseito ya Kenya SRC nikobona kero beretie gocha kona cha chibesa chiri cy'ababunge bakonyora gusama ruburubu ekero bayikaransire association imeyama gacho ebunge nigo bakonyora amaruburubu gete kurende kyombe kyo nigo keganetie ochya korusia roro chi amaruburubu ayo kurende ekyombe keligetenenerete amangana ya maruburubu ase ebunge nigo bona ababunge bakebolirie kyombe kyo nigo gikorwa ngo kenyora ndege iga kyaransire yake committee elie gochia tenenera amangana ya maruburubu ase bunge nkolinyorande manyeko gotebia nigo ababunge bakiburiringa bagendere ko negotiate nekyombe kyo kia SRC nkenya ariko bakego kora boigo abwasaba bunge bano batebirenga okorusi waroro kwa maruburubu ayo nigara chikuirira ababunga bange komocha wikirana sebikaro ase bunge na koremalia okona chakoli gokuruigwa korwa ase bikarebyo ase ngencha bange bono mpa kugania gucha gwikirana ase ebikarebyo onyamaruburubu arusi wororo muri gazeti nigagenderete gotabuna omunyakerogo oli ogochotenenera egeikaro ase bunge ase gwikaranso komo nigo munyakerogo akonyora chiribu 15 ekero mokonyi gosomo vice chairperson akonyora chiribu 12 ekerobono ordinary members kusa ya members of parliament bakonyora chiribu 5 n'echime 5 kero mojumbe ekero bayikaransiro gwikaranso komo igonyore nga bayikaransire ase wikingima igonoroche chibese bakonyora kurwa samaruburubu ajo ekine kibono roche bakonya kuliranga ekyombe gyokorenge misara nkenyara ko bagikurusia roro amaruburubu abo ayo na bakonyorera mangenga inki kyombe kya SRC keganirete kurusia roro
amaruburubu ayo ababunge bakonyora enyorire gazeti egerwe somero mugano yo ase epeji ya 13 Kreto kerasa ya testana le page 24 ni gabono emurkerete igoronkai umwana student uriyo nyateka konyora 108 million shillings a gift kayari goika boniga kolingana no moriki na murkerete yasiri kuri gora muswati yatakire goika se koti korende taikiranete kolingana no moroya osu montenendio ya moroya worth wanga ni ganyalika kote abuna muswati oyi Felista nya matira njiroge ni go ataikiranete asiki gambero osase koti kolingana ni gagendrete ni gaiburu mwana moke igo karakara sense ya Belgium gotare kunyara goika asiki gambero gotare kunyara go travel go sense ya Kenya kunende kambero gwetira ase kyombekeriya Director of Criminal Investigations DCI ni go bono kyanyendeke kumuburi anyare ka goikirana eldanyara ga kurusugwa ebiara ekero obutukibandete kwenekiwa osubandete kuri ngori wanga kibese chemo ikirite gwetira ngakyanyorate kibese gwetira sa county yaye igobono tagwa samara mugano yina boko soma sepeche 24 bari gumugano uri gwasoma iguru yo musaja obwe myaka 52 uyoganye 52 years uyogo tagete anarga kwendigu chombe cha ya monemboli ni gobono ola sepeji ya 24 ibutagwa somero mugano yu manye ingi keiriro musajo ya kargote ana ya ngeneri ni boyane ni goko soma sepeji ya 24 krato kwenda go ikase beje 24 ni gemorekerete na kibono aba Somalia go sense ya Somalia andi anyareke gwaka chikura ande gwetira saba bunge bense yo karobanyarte ba komochora uyo kabeire mu president wenseme yo se former president Hassan Sheikh Mohamed oyo nyateka ko pa as obisi oyo nyateka ko ba osika kurusu obisi konenda neni ko bono airanire asentundende ya kabere karobanya teba waka chikura yo bono bwe somera mangana ya mugadishu ni Augustin so masse beje 25 ekyombekeri parliamentary Service Commission Parliamentary Service Commission na clearance yake kurinde kero togoswa asa mangana yichiseme kero chinsa chito chigenderete kumnyoka nelibona ebirasi byomurobulyo mujya OCBC imense ito ya Kenya bigenderete kunyorwa kolengana no gukina kwebintu byamaguri ase nsemo yaba contractor gosibali ba korosia ebirasi ebyo abwasi batabirenga bono mbali guikera ligo liriri liebinte ebyo nigo lyachire gesara naigo yabetereire nga mbanyara ko baba korosia ebirasi ebyo asobwango kolengana ne wizara yechisemi nigo ekerasi ekemo ya CBC budget yabegetu ensema gukore kirasi ya CBC ne chiribu amagana 5 ne chime 788,000 ine yaroli goliryo gukora ekirasi ya CBC kolinde kolengana na ba contractor niko bagote bachibese iki niko chire chinke gekolengani wabone bintu biri bagotumeka elyo korosi kirasi ya CBC niko bya chire igoro kerage bono ba kunyara korosi birasi byo bune serikali etagetenga onyole birasi chiri 10 byanyande ko babikorosi gwa bya CBC wikira bono iga ebirasi chiri 5 nemo byoka chimienye na 55 na bibia nyaliko babiko era gwikira bono iga bono abalimu abanene bechi skuru nigo babwate ubwobanga ibirasi binonyole byairire asengenjo onyembiri go chikoera bwango igo ko wicholerana go congestion ni chikwena kiwa ase chiskuru che secondary omwaka ugocha ekero bagucho ku admit abana ba junior secondary school nande ndoro jumne virasi bya CBC abantu bane mbare babegeta abana ba class ya kyanda abaso yento jina biichwire kyara mabagata isaina siskuru aho kone tamayenga kiebo korre bochi kokorgana gochi ase ense oji ase ense amatukaribusi kyombegerwa te abagya parliamentary service commission ni ugitene nire na pen mamanyi yoro mo chumbe oburabu wase county ya Nyamira nere ndegine kyombegerige gwakana ababunga amashara yabo gusema amarupurupu bono nakiba bunga baboliri kyombekenga ni numoko negotiate na SRC baba isa gutona chachibese icho bono wana kero nani
nindo chekara tokerana lakini bona krosara tokora boli apa na siasa ba ekar ba chode nguli baro musara kimuti sara nani bona marubrubu ayoroje nani uchumi yego sareka ande chine chibesa chinyinge wana rochenga bagotebanga nabo era chikole malia mbaba so wikirana ase bunge guchokuna cha emerobelie mengelie ebunge gwena tagwetia onyolenga babunge ni 10 onyole ni 10 ababunge 10 boka bachire nabo boka baguchikoetia machika aliaganire ase ngencho marupurupu ya rusi wororo egasi nkongu sana lakini bono injeno jina bajumba bana barabulende ndi maiti usine brengal byandaru lakini bono roje injendi gaba ekarobara bemba ikirana tikumontoso o akusukigera mbara bataketegas nandoje nabwato mosara ngo bigorari gare maguta bono Kenya rende na bere igo Kenya tetuganye ngakinzi go chikana goji nara kuna morning president sara na onde meyensa ki mbaka omwelio oyako kuna gesara fani sino ali me yumurobiri oito kabisa ekana ndoje gokorere krona ikas chinse mo chisiko na ndoje asebiri ya Israel Israel na aba Palestina ni gobono bacha kire rango so sini gona ndiri okungusana na bacha kire kona kiwa anene karo obotuki bacha kire gocha bacha kiwe igoro ya omodikyo yo monaro itori we egitasen Al Jazeera Shilin Abuk Hakel muswati nyadega ko ekagiruna ni gara setwe ni gobono obotukina ndi bwachakiwe lakini karotwara na ese ekemina nogati ya Israel na Palestina ni gobata baja kirotwara liberera litindi kolende ni gomuri kwa setete damna ni gobotuki bwachakiwe liko ingikere to umo journalist yo somuliki bwamangana agaitwa agaikero kwaye gotabwa samero mangano uyu ni gora sepeje merongebere na isano na iseto 28 boy Sweden na kete go join Ensakia NATO itagete obo membership wa NATO ekero anene ekero amangana alia Ukraine nense ya Ukraine na Russia egendrete as chinse chiri cha America ayuna harara sikaseti atestar na mangale ekero igurguchmaiga na bochkuriria Ensakia magaseti kere sports Ensakia josol ni gochiko ba maiga pin igoma na bogo chiko igora gochmaiga orora Ensakia yechiko mancho muligerelia bono na rayo ase mambia ya bono na mangale mangana ichiko solintora kwanira mangana yo bonchorelia mangana kurwa chi county ao igenyorere gazeti ya bono mambia egerebwe somera senchira yo boikirano intwe na rayo kurwa semesa Ensakia tokerenelia mbia mono asibali mwensi mwaligerire na gotegerera amagazeti yelituko lya lero nigotokwenda sensemo yendi studio karotokwirana twirane na mangana maya senchira yo boikirano na inde omagani itongo ikarase studio karotocha kuligerelia igoro yobochene kerere Jumaine engaki togochitwaligerelia mangana yobochenu igoto baisa gosuka Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Nubwatu muchando bwebrukunyo asumubiro bune bigoti bitari gonchoka omugonko gugwatya namruira lyagocha kubwatekana nobogotu bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagukura emechando yawo yonsi nigo bakurwa bukoreri bwokungura ebimo by'omubere na kubirongiya buna egitekyo omugonko gose omugonko bwekumpete ekerugwatengerie gose konyororuguma kubwatekana no kogosoria nigo baukurungiya mauga bunaliru ebitarenge nichinse muchindi chamuguru naboiga magoko boigo amaruira lyagocha kubwatekana nobogotu nigo bakubwenia buna arthritis na yandamange ekero kwabalirwe na kuliya kubwena nigo baokonya kubwena asu kurungiya umubiro magiga yukonyoro kurwaligwa kurwa senya gitali mbabwate boigo umurubulyo bwogokoretera obubwenia gwikasenka yao boigo nkoni abali chinyimbo kiri chigo konya gutara
chiara chimanyikanite buna clutches n'ebirogo bya wheelchair n'ebindi binge batarire imiyumu chokisi asamagacha new sensora building rirongo rya kabire umurango namba isano nemo nabo iyo imiyumu chunyamira niko bagutoka samagacho ajami building ground floor angine supermarket ya Shivling imeyumu chu Nairobi niko babwate chinsagi isato numu chu Naivasha urusagi oromo nabo gutumika wakanira chikadi cha insurance buna AAR Minet CIC APA Saham GA Trident Sanlam Kengen Britam n'ikindi kinyinge bakirisimi ase namba enoti isano na ibire eyemo inye isano nemo isano na ibire isato isano na isato eyemo enoti Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services, one stop in physical rehabilitation. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukanye chirange nigwikere chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuli chicho chisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sensora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibire eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Obachenu ni goboro bwengencho mono asubagima bwao kurinda asawetanaine nako yachena buna gokoro bachenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinunuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana n'abanyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kana tokoraririrwa gatokuria na riratokonye igori toke tokoraririrwa ndika kitomenye buya kebocha una gotambe ngoba tabinga eanje bwanje kera ritukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Ndizi TV. Omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka osiasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunengia ekere nkaki ugukwana igo. It can tell you how far ekiamaliaji igotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations bono umurubiri ubwike umbu nigo gucyo kwa libaga lyokuboria kurigeria na kunengia aliba gukwana chinsemo au aseba gweta ekero umugaba na retire okorera asikaye engia gosebe. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. Kera ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sato nenusu chabo tukwa asugu chekomerana na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyibirengeri byabo asukoreta makinderero imeyoro konkudo busi na kenyengima tena hoteli ekero musani abarangi kanyo kwani ekero muntu akugata bageni boye agote binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gochio
okubono tiritariki Omorobilyo weke umbu asetokonengia na kumanyikiringa. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwanju muri nande ni mambingi yego kwaria ni asamangana maya hande na sumuru bilwensa kiringo manyina ari yakora kanete ko ritwe goro ikaboni no kubori kwa na karanzo ike indengwerere ayomo na mangijana ogana gotubwata sensa meri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News oga sensa meri ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News sensa meri ya Twitter na bago tonyora Ndizi TV ni na bago tweet @Ndizi TV News oga karengera kya honi otokera ntikirenza kireda ikagwethera asinamba ira siskini yao bona botambiri tariane Brighton Makori. Umurero nigo nyarite ko kubwata skuru ya Asameta yigo tokase ebunge yabo basi aburitku rigoro osobotu kubukira rero anene kero kirire tumuriro yu kokorekana gosukubwata skuru ituramanyekana gwikaboniga asitura cyukubwateria ringaneri buna bwakire litko rero ritukumanya ningi kirire tumuriro yu gwateka na ande bintu byasaritigwe korengana numuriro yu ngakibingani ase enseme yunyiruna emerere menge nigo yanyarage kubwata giskuru ase myaka yamagega ande kero kandi bunemerere yire ndi kolende ndojuko kwanira nabatenendi beskuru eyo amo nabatenendi babanyanyimba se county ya Kisii iritumanya na bitambukero kibairire irigo jigokanya emerere ye kwene kwa skuru emergency yetu ya Kenya na se county ya Kisii. Ekaruto kwenda kuchibosio ni goto kumana NK mukuru laganga musoje county ya Kisii ni gobono bali no moichano monene magiga yokoba asobo takobonene na enyumba ya bekero yanyarte geko bagwera umuriketo miduri mumanyi ni gabwate ni gabato roboti urasinjira yobikirano ogosongererwa kubotaka nigo kwaireire okole mara kwa eros kwamboka korwa ase ekenyoro kia bototo imeye ward ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii maiga ye nyomba yabo kubagwera ase litukulia Jumamosi na kumubuna amagoro na kumutigera chingoma ase omoberoye ase boigo omugakoye anyorete chingoma ichio na batonyora bono babere nyomba tugasinyunga kia bana bagotakoba enchirende barakonyeke kiagera nintu twarengeri isori abana mbaro bagosoma batagete abakonyi gwitu nambaro bakurete batagete tubaire sukuru lakini bono abakonyi mboyo oborema nigo naende bwanyorire enkeye ase omugaka bwengeye ogetomanyura nere abwate oborema bunobwo bwanyora omurugyoye bwogosinyu gotara senge chumwa chiri no bakonyi obo egere kusuti nabo turanyora bakonyi nabakire mbuyamo nabali mwacha mwachire kuturusi siko togende nyagitari turabwena tumaye kurigereringa cyo bakonyi bondi bogocha ekero turanyore nga mwatu bwatisiri na intu twarure nyomba twasokire twanyorire chingu ekiombe kemenyekanite buna Bosongo 045 Charity Group gekoragwa na Elimosomi nigo giasokirie eliokonya omongino yo eliokonyora obogwenia ase ekiombe kigya chakigwa bwangoiga eliokonya bali batali kwenyara ase boigo babakonya nebinto byokorarera amone ndagira ntwe togokonya abantu bonsi korwese side chonsi bali baganetio gokonya kurime mono etwachitega igora kara twanyore bicha yabeta shared online ande kabasha gestwarenge keumbu children's home biche kuna abantu abange mono love to do something tukakwana ne group members tukaruchisiringi ibere isato tukateba wakatochi tokonyo mongino tumwere nyagitari. We went to Hema Hospital. We booked it was at 2 p.m. Sunday. We had to go there by 2 p.m. And amanyagitari anyare komara omongenera nebuya okwana nasi bari muri skari motete ometense no gokonyana at least
bagoteba nsukume na nche kore na nche maga kore kwende nigo bono engeye yasabire abasamaria abaya kubakonya areye senkorara ekiagera ndaranga umuntu agwikigoso iguru yasoba ko bacoka gukinse ryuka bibaho bya itariuka nere mbura igegontwera gingo reporter ya egetaseni kya Ndizi TV letaliane Mildred Momanyi Omurokie hoyomo kurwenzemo ya chugo nigo bono ya moberera kongu nandi nigatgerete koba asinka yabo anene krataragendera na masomaye kolengana nigo ebitoki usijibesya nyari chikubura ekeranyote rirube lyokumwanjira gojigoso asekerazi gya kianda muliketo mirumanyi anegete kasenkeyo na ukwana ne amateyo anekrababulu chibese Goetania ewike ya moya etire kurwa abana bekirasi gya kianda gose form 1 gosoa asechискuru chiria bachorete gose barangeretiwe nonya boigo nigo nkomonyora omwana Jacob kare mwabo ase ensemo ya jogo imeyo muchobo songo ase nonye oyetamatemwa amate yae teranyora nchira omwana oyo aragende skuru elia arangeretiwe sina nyuma sina mbele sababu ameniambia na mama utaitu unisaidie lakini sioni chenye nitamsaidia. Nimebaki tu nikimwangalia nikitoa machozi na machozi naye haimsaidii chochote ili achiende. Hata hivi juzi karibuni nikana miezi 3 sijai kulipa nyumba, nilifungiwa nyumba lakini msamaria mama kama dada yangu mwenzangu alinisaidia nikalipa tu mwezi mmoja na miezi 2 sijalipa. Nilijaribu ndio lakini sasa mahitaji ambayo yalikuwa yanafaa kufanya hayakunitosha kwa sababu kuna school uniform fee bado sikupata. Sasa ni ile siku ambayo naenda shuleni mama kaniambia kuna pesa. Sasa nashindwa sasa nitafanya aje? Nonyamba bwate bintu bisaine nigo omwana oyo aetoma gochia eskuru eyo arangeretiwe korende akairana asekeria tabwate bintu byaganeirie amone school fees kubwatekana na machiko ye skuru eyo. On the day to report, I was eager to go to the school. Saa yani sikungoja. Ile pesa nilikuwa napata kwa mwisho nikachukua nikaenda tu nyumbani hadi mamangu hakujua. Niliamka tu nikafika huko kitu saa 5. Nikachukua anko yangu tukaandamana na yeye hadi shuleni. Anko yangu aliniuliza maswali lakini nikamwambia watu tuende shule nipewe chenye nataka. Kama ni pesa itanilazimu nirudi. Tukaenda. Sasa anko yangu angejua angejieleza kwa walimu wasikie. Lakini sasa mimi sikujieleza kwa anko yangu ili aweze kuambia walimu. Sasa tuliambiwa kama mna sanduku zozote na pesa itabidi tu mrudi nyumbani. Nikarudi tu nyumbani na bado ninahitaji kwenda shule. Emechande yo bagwetera nigo yairera omwana oyo gwetoma gokora chigasi au ilio kwenyorera ebintu byo skuru nabo igo gwetera ebirengererie ebinge nigo omwana oyo amochigoita esengencho yo gutekerania amaganio ae. Mimi nilikuwa nafanya kazi katika banda la ng'ombe ambalo lilikuwa linanipea 100 kwa siku, lakini utajiri akuona hivyo, akaona hiyo kazi haitanifikia mahitaji, kwa hivyo akaniweka kwa hoteli nilikuwa nafanyia 250. Kuweka na akiba ayozi nikapata 7,000 ambayo ilifanya nikapata hizo vitu kidogo za shule. Hadi moyo kanijia ati nijinyonga, lakini nikasema niko na nafasi maishani. Na mimi mwenyewe bwanangu naye akawa mgonjwa kuanzia 2020 mpaka leo ni mgonjwa. Hana nyuma hana mbele. Mimi biashara yangu ile kung'ang'ana kuchukua mahindi na kuchoma. Gwikirabwo mbabwati gosemeria konde wensi ase ogusaba kwabo okonene omosamaria omuya gwesokia na gokonya omwana Jacob uyo otagete koba omonjinia bwechindege. Nataka kuscore airplane na niwe engineer wa ndege. Aliyetaka kunisaidia na anisaidie, kwa sababu mimi sina cha kusema, lakini naweza tu kukushukuru
ambayo wote nisaidia. Naomba yoyote tu atasikia kilio yangu anisaidie huyu mtoto aende shuleni ili kesho na kesho kute wanisaidie katika maisha hii ya sasa hivi. Nikero nagariti ogokonyi asenchereye mo bose asenchereye mbere. Kolende asomwano yomo ukurwa Jacob uyotakire goswa asekera sigia kianda niga dwate obolemiro bonene mono wasaganeti ogokonywa erinde nyarako bagagosoe kirasi neguna abana bande erinde nyarako bagagwekonya nabo igwekera kole skuru atikonya bagagokonya familia yabo. Ingo ripoteria egetaseni kya Ndizi TV kurwaga iga jogo Eliataliane Mildred Momanyi Magiga hiyo kochoro kwa Martha Karua gochikobo mokonyo rera murodinga somo bwas miuro moja Martha Karua ni ganjirnete ogochoru kuna goteabuna na kulia irabuna ni gochiko ena kibuna mobwas miuro moja konyo buli chikura sense itu ya Kenya na kuirobura ya sate tuna ni gobarachi korabo korere buya gocha saba Kenya. Azimio is a quest for equitable economic growth, strong devolved units, improved access to affordable quality education, and the many things that are in the Azimio manifesto. Like in the days of old, I remember that moment 20 years ago when His Excellency Raila Amolo Odinga said, when he said Kebake Tosha, I am proud today, together and in a time such as this, to say Raila Amolo Odinga Tosha. So we are asking you, Asante, hello, tumewasikia. We hear you. Asanteni. So we agree with you that only Azimio, under the leadership of His Excellency Raila Amolo Odinga, can take Kenyans to a better place, to a prosperous Kenya. We urge you to please come and walk with us. Ladies and gentlemen, wananchi wapendwa, friends and family, with these few remarks, with utmost humility, I stand before you today to say that I, Martha Wangari Karua, do hereby proudly accept this nomination as Deputy Presidential Candidate. Azinga gejeju umugabana bwe county ya Gitui Jardingiru ama no musubati sabina cheke kurwase county Muranga niko na borbatogeti engane iyo anena goteba na gotogirera murodinga soko choro musubati kuchikuruki ebendere yobomo ubwa Azimio anena sikiruki obokonyi ubura ibwensi. For the women of Kenya, we will not sit. It is not enough. This is the beginning, and many women have tried and struggled to be on the decision-making tables. Martha Karua did not get it out of nothing. She has represented our interests, women interests, youth interests, constitutional reforms of Kenya until this day. So the women of Kenya, you now have one of us who is going to sit there. Please, Martha Karua, when you get in there, remember first and foremost, the most important issues in the Big Ten agenda of His Excellency the Fifth. The women issues, healthcare, food, water, these are things that are very key to women issues. Woman, Deputy President of Republic of Kenya, Martha Wangari Karua. Hebu tumpigie makofi mazuri. Baba, today as a women we are very grateful. And as we say, this win, because this is not Martha Karua's win, but the win.
boigo hoyo kurigiro kibugumere bwase county ya Nyamira hemiri nyagaramani gonera togetio ko chorwa kwa matakarua asubikatete buna bono neribaga abasubati badakire kwegwa mabaga ase agesiasa erikwenekia ose kworokia obubui bwabo ose abali baranyara bakorera abakenya Ntole no mogoko to be considered as number 2 as women. Wapi makofi? Yetu ni machache tu. Tunataka kushukuru Baba Raila na timu yake kwa kazi nzuri yenye wamefanya kuchagua mwanamke as the deputy president. Mama ni Martha Karua. Wapi kofi ya Martha Karua? Umugwasiri bubolendi bwahime Dr. Fred Matiang'i boigo yikaneta somo yigo yiweri tukuregoro asasi miura moja wani Kenya Alliance bare komo matakaruo koboko bochikobo mokonyi bumurai bwense nigonere anyareteka okwana sensemeyo amo no mugabana bwe ono yokurigero kyobugabana se county ya Kisii Simbarati asebono batogetiraira asegetambogero ekyo kyo komo matakarua kobukuruke bendere yokurigero kyobokonyi bumurai bwense. Wananchi watukufu, hamjambo. Mheshimiwa Prime Minister mzee wetu Raila Odinga na Madam Deputy President Designate, tunakushukuru and we congratulate you. Kwa niaba yetu sisi wote tunataka kuhakikishia kwamba serikali iko sawa, nchi iko sawa na tuko tayari. Thank you. Aya, Nairobi hoye! Nairobi hoye! Nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwa Baba Raila Amolo Odinga. Asante. Asante vijana. Kwa Baba the fifth pamoja ambao tumeanza. Hano nakorenia simambia boni yakundi nyina jikorega chinze zano ibire cyangwa basoni nchikuira na semesa mangana mayeri ngumanyi ayuwa mona mange banadete kwateka ime na isko yago sino kuboli kwa nagendera kuligeligeta seni kyao kya Ndizi TV na kyo bwansu mugusi indito kumanyi amange buna wateka ko chingongo inye chinze ya Kenya buna botambe ritariane Brighton Makori. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nigo bono yakubonekera undekerene nego kurengera chibice chinkiya na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekyo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Mchumba